ya. Ya, beginilah JLS pada hari Kamis tanggal 17 Agustus 2023. Pantainya itu Pantai Gema yang bawah itu. Kalau yang sebelah sana Pantai Widodaren. Yuk kita melanjutkan gas lagi. Kurang pas ya di dalam baru. Ini di sebelah kanan ada rest area. Sebelah kanan jalan itu teman-teman bisa istirahat, makan, minum, banyak warung di sini. Area mobil bisa, elep bisa, bis juga bisa masuk di kanan jalan itu tadi. Kalau untuk makan minum sepanjang jalan JLS bisa dikatakan aman, banyak soalnya yang jualan. Tapi kalau untuk bahan bakar sementara ini belum ada. Jadi diharap untuk isi dulu sebelum masuk JLS, isi dulu. Biar nggak kehabisan.
meskipun malam saya kemarin lewat sini maghrib ya, sebelum maghrib jam 5 jam setengah 6 sampai pergi jam 6 itu sesepi-sepinya masih ketemu orang 1-2, masih ada yang lewat lah. Jadi nggak khawatir misal ada kendala mogok atau macet di sini. Insya Allah ada yang nolong. Pantai Klaten belok kanan lagi itu tadi. Ya, Pantai Klaten belok kanan. Nah, depan itu pintu masuk Pantai Gema, kanan jalan nanti. Setelah ini ada pantai yang kapan hari sempat viral beberapa tahun yang lalu, itu sangat viral. Pertama JLS ini dibuka yang jalur ke Pantai Gema ini, pengunjungnya sangat banyak yang antusias ke Pantai Gema. Soalnya padang pasirnya sangat luas, ada ATV juga, penyewaan ATV. Soalnya arena untuk main, untuk santai itu sangat luas. Nah itu kanan jalan itu. Nah setelah turunan kanan jalan, nah itu pintu masuk pos 2 Pantai Gema. Nah itu kanan jalan itu. Nah sebelah situ pos 2. Ada pos 1-nya agak timur sini. Biasanya kalau Sabtu Minggu weekend gitu banyak pengunjungnya, sampai macet-macet di sini. Tapi sepi, parkiran luang ini, atau bisa dikatakan kosong lah. Ini pintu masuknya yang pertama, yang sebelah timur. Mungkin nanti videonya emang sengaja nggak saya skip ya, biar tahu perjalanan yang real ini tadi. Naik Vespa itu gimana, susah apa ribet apa enggak gitu. Tapi
tentunya seru karena jarang yang ini tadi nggak nemuin anak Vespa ini tadi, hari ini tadi. Ini kita memang sengaja pelan-pelan sambil menikmati perjalanan ini. Jangan jangan gini. Pripun, Mbah? Pedai. Napa ketenggok? Anu, nggak mangkat.
Oh, mboten kiat. Ini komunitas Jimny. Tuh pantainya kelihatan bagus. Tuh pantainya keren depan. Ada pertigaan pintu keluar JLS. Kita ambil arah kiri yang arah ke Besuki. Ke kanan ya kita bisa ambil kanan juga bisa, tapi kali ini kita ambil yang arah kiri, arah Besuki. Nanti di depan ada pom kanan jalan, mungkin di situ sekalian saya akhiri konten ini. Untuk teman-teman yang pernah lewat sini atau berada di sini tanggal 17 Agustus tahun 2023 ini, bisa tinggalkan komentar. Jangan lupa like dan subscribe channel saya ini ya, biar lebih semangat lagi saya untuk nge-vlognya. Tunggu keseruan konten-konten saya yang lain di lain waktu.
kasih salam kalau di Vespa ini sudah menjadi ada tradisi di komunitas Vespa. SMP Negeri 1 Besuki, kanan jalan itu tadi. Ini puskesmas Besuki, 24 jam, buka 24 jam. Polsek Besuki, kiri jalan tadi. Ini teman-teman, pomnya sudah terlihat di kanan jalan. Vlog kali ini saya akhiri di sini. Terima kasih yang sudah menonton. Jangan lupa like, subscribe, dan komen, dan share ke teman-teman yang lain ya. Untuk teman-teman komunitas Vespa Tulungagung dan Trenggalek, terima kasih yang telah menjamu saya dan teman-teman kemarin. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, bentar ya Mbak. Udah.